O le kampanile nei el Samoa Coconut Cluster I Vaisala Savaii, o lo ngafa ma le ngausia o lo ese mai le popo, e au fia ai le pepe, fanguu po le lotion, nga o ngausia I tau mafa, cooking oil, whapea foi le fasimoli. O se ati na e o lo so tau awai le malo ma a inga Samoa, whapea pa anga whawau malo e ele Uni Europa, European Union, le ACP, ma le CITP. O lea tina e o lo tai muai alo kolone Vaisala I le whainga pa anga mangasu I sa ako ai povi. O lo whaonga ai le popo e nga osi ai nei o loa. Mo fe whaatawa inga ai maise o maketi e tunu I fafo. O le nea tina e o se whainga pa anga le malo manisi o whare tupe mai fafo. I lalo le poloketi wa whaingoina o le public-private partnership. Po o le whainga pa anga le malo a inga whala potopotonga ma whare tupe whaavau malo. Whatala whatu lau mai moanga Samoa. O swapoponga ne o po kalame le Komiti o Atinae le Kapeneta, le Cabinet Development Committee, po le CDC. Na asia le Komiti o Atinae le Kapeneta, le CDC, le Atinae tumaoti o lo mauai avanoa whai ngā luenga, mo le fioanga o Vaisala, a wale tausinga o ainga, nuu mai kalesia. Ia, mo le silfia la ua fionga e maise le Komiti. Ia o le Samoa Coconut Cluster, ia o se company sa whapea na whausia, e sa Savai'ina, e ia whai whatau ngā niu. E tō la iti ai mātou sa whapea na Savai'ina lea company. Mai whaftai e fōi le whsosoani a le agribusiness, I lalo le whsosoani a le ATP, ia e mai se fōi le spec, po lewa Samoa Business Hub taim nei. Ia o whapea na maua I se leni a matai ma Savaii mātou tau mawhainga. Ia le mātou amatanga, ia sa mātou umafo I sa mātou I lalo le Women in Business. Sa mātou ngā lue whaatasi ma le Women in Business. Ma o lea sa mātou I loa aile te leo le potential o le swa upopo. I fafo as a market for ia mo se ala ngā tupe vo le mo tangata Samoa. Ia o lea sa apea na mātou manatu ai. Ia o lalo business, le women in business, whaaftaiwa le women in business. Apea na mātou I loa ile te le o le potential o lea fo I markets. Sa mātou wa ai sesi awala. Whao ngā I te kunolosi po masini whao na pōnei. Ia o lea lana whai loa le mātou company. Whao ngā I la masini whao na pōnei sa ngā sia mai swa upopo. Ia ngā matanga o le company nei sa whapeo na vai I Vaitele, I o le Vaitele Industrial Zone. Ia talu ai ona le tele o le popo sa o le popo masa watu e ngausia ia mātou swa o na Vaitele, mo le Sisifo. Ia watu mai salawhai. Ia whai welasi na taumata o le whiawa inga tuna o le popo. Ia watu o le wā, ia pensin. Ia sa wapea na aloaloa ia o ise manatu le company. Ia sile osi I tia mai Savaii. Kai ngō fie lea lata fo ia I meolo I popo. Ia tue tau ngō fie. Ia tue stulanga nao si tia mai fo I nei Savaii. Ia njau mwhainga vai a nei company. Ia mo le masalo ia nao sila fia uma na sina wha maati atua se ata. O le ame tau ele nei mea o le virgin coconut oil. O le ame vale ai fo ile atunu I fafu. Ia mo le sila fia, ia o le virgin coconut oil. Ia a wha singa whapupu pe whawhaingo fie. Ia swa ule sausao ma le popo ele pau. Po le sausao le swa ma le popo. O le tele o swa ule whaunga. Ia mai to e bleach, ave chemicals, ia o le virgin la. Ia ua processed.
ia o pau ia pe sa o le lo fio ka sit ia te mal mal mai tu langa ia ia ole tulanga na ia pe ole tulanga le ole au tilo mai tunu fa ole organic so I maua I le virgin coconut oil ko fa popo ko mai organic ia o te le ale ti fo le tau I fafu ole tato swau ia pe tulanga lana ia organic lola ia o te le ala ngai oi ia mai le popo le ngau sia e ole I tonga ni o lo fa pe no ngalue ina fa natura Lea e tau eloa, organic certified coconuts. Whao ngā, ia, lea maua le organic coconut oil. Mo se whamamulanga whaingo fia le nā. Ia, ona o popo le mātou te whao ngā ina ne tengi nei. Ia o le sauce mai ai whatoanga nei ia mātou ainga. Ia mai se fwoi a sesi uso o lo whapeo na mātou ngā lue whatasi ia whionga ianga sū isa ako, ai popi, mai satpai tea. Lea koe sa o iana popo malina ia tonga niu, ia manisi o ainga I o satpaitea. Ia ma pai whatoanga niu I nei a mata mai a opo e tau I nei afu. Ia o lea foi e mātou te wawa anua, ma ia foi whai whatoanga. Ia whatau mai le popo ia lato. Ia awale ngau si o le mātou suau. O le whatingonga o le mātou process le fai ia le leo fa pe fo ya na masingi o le ai fa nga pe ia le ia ta tu ai o le masu ia o le ai no le popo ia o le fa pe na o pe le o finga luenga o atu tonu ta ai no le popo ia fa pe na fa nga fo la fa ma masingi ia ai se ia se tai ia le ia le tonu sila matanga I fo ia ona ta tonu ho la ia ma fa ngo fie fo no fa tala tu process ile le maua mai leo le popo o le soa o popo mai le pepe e sa mātou le mai le pepe le ngau sia mai le ia le soa o popo o by products ia sila atu ia o malala te le by products o le maua mai le popo le masalo e tau le whaamtalaina le whionga le stao whatoanga tūlanga ia ma le uenga le office whatoanga te le by products e maua mai ia o nei taini ia na o paua ia o le mātou te mawhai o na ngau sia mai ia malala whaatau I whanauloa ia mau mai sina se le ia ma le pengu ia wai te le ale pengu e mau mai ia o le whaatanga me whaatau hoi nei ia me fua hoi tangata o le lungu ia wā hoi lato le tua lo ia ai te le a ia pai products and whaina whai ai o tisi la ato lo e whani mato trai a le o whaatu mai ia ia o ngā hoi mwhainga trai ai ia le pengu wā ia ngau singa o me ai wha o manu tulau lava ia mai se fo ia isi products and whai o na ngau sia mai ai ia wha o ngā fo lea technology fo ia o lea o ngā o le Atinae ia msalo lea o ngā sila fia uma ia mau e ngā lue ngā tangata ia mau e voise le ni a whai whātuanga na o mai le mai ngā tāua lo ila o polsanga ia o lui tau ia la loa e te le lui tau le Asiasiasiga ma se lui tau ia pe lui tau wale a le matu te fa sanga I temi dei ia o le organic certification o le organic certification ia o te ole nare ua o lo mo mia mai atunu mai fafu ia mai se ia le watu o latu products ia temi dei fe o lo matu oka lo tatia awale mo fai ono mato sapalai ona ile ese mato organic certification ona tulanga o tangata sai ai o tangata ia malei te me covid ia wale ese si o vanga le certified e mo fai to malanga mai fai la to ngaduenga masani ila lo certification ia tulanga lana lewa wa fale tonu e fo mato certification ona sa faapela maul matu kalulu matu certification na matanga tau sanga dei ia pete ia o el covid ia o pete ai fuila ia so tainga ia mase malanga ia wale o mai ele vai ngai faapela fatino le mtafayu ia wa le fatino fafu ele o mafai fatino nei o le si
lui tau lo matou whawhianga nei, sila atu le matou factory, ia whai asina pu momo, ia mai se fo ia, la iti al capacity, whai ana matou producing a mai i, o le capacity, whai ana matou produce mai le mako factory lea, ia ngā le whaaferita pe whaatani, i le masina. Ei le matou whamoemoe, ma whai ana matou whaatoluina pe whawhaina, sifulu ono afe, o i sifulu ono afe lita, e sifulu ono tane fo, i le masina. Pe awa pe ma whai ana matou sitia i sesi tūlanga, ma whai ana whaatino ai. Mai se fo le kele o pai products, ma whai ana whaatino i, fia whaatino, awale ma whai ana whaatino. Ai asina api toi po mo o le mea o le whapea ona whaatino i le matou Atinae. Ia o lea la o mai loa le tā ua po le ase me tausanga tua i malo. Ia salo i o naua polisia atu ia nisi o lui tau ia ngai ma matou nei. Ia lea maua wani ia wanoa e tausanga tuai i au sunga i sui palulia, ia mai se fo komiti o le Atinae o Samoa. Ia o le matou location o le whapea ona matou fio ia tū i le tonga niu, le mamao toa pe tasi pe ma le awha kilomita mai le awala tele. Whawhetai atua i fo i le awhionga i a Pari, le minstao ngaduenga, ia o lewa i le awala. Le wale leile awala e ralu ta, ai au le mea ia ona ele eise bai, le eise ele tise o atu iai, au lea e tau sanga tua ia, pai ho sina tau mo tau, o atu ia mea, au mātou, wofia sifi, ia peo ona i lui tau na lo fea ngai mai mātou, e whaatino ai le mātou whamoi moi, ia o le toe mātou si tia le se mea ma whai on whaatino ai le potential o mātou production. Ia ma mitu mai mātou byproducts. Ia ona wha roa leo o te le voice sao nei company. I tato GDP sa mua lumna. O le swau e ngau sia ma le popo, na a mata ona whaatau watu i whafoli tausanga tasi walu whalua. I le taimi nei, ua le na o le swau ma le popo ua whaatau watu. Ai ua ngau sia i fo i maisi o loa, e le ngata i le whao ngā ina i le ngā seseina o tau mawha, ai wao fia i fo i maisi o loa, e whao ngā ia so uma. Mato whanongolongo lawa mani toa mani ngā whaatai, ona nei Atinae. Ua lewa tele nei na tau whai main nei Atinae, tia o sola. Sa tau mo whai lawa nei o tātou tua. Ina ia whao ngā al tātou sua ue. Ia mo tūlanga nei me tau mafa. Peitai. Pei al mele na tupu ho i le awa. Sa whapea ho i mele na tupu i suau. O le tato suau. Ma seti whai ua threaten ai i al peanut oil a Amerika. Ia on whasararau role o America damaging evidence, which were false evidence at that time. Ole popo, o suau popo, maua ele cholesterol. Ia ole nala na papu pui ai whaungai na tatu suau ulea. Ma le whaungai na ia le suau ulea e whai cooking oil. Pei te iane la talu nei na tūlei mai le women in business. Ma tau mo whaile e toi whafo i mai ia le credibility o le suau. O lea nā mai e lo le research ke le lava. Tōnu e mau kua wangoa o lai maua ia wha maunga ia. O scientific research i le coconut oil. Ke le ngakala e le se sel wharinga le wapea e. High in cholesterol. Yeah, it is almost same as vegetable oil. It may be classified as vegetable oil. On a low, longer cholesterol content. Yeah, maletas. E iai po isi on medicinal properties.
e longa antibacterial, antiviral uses. E ke le ko ilama enhance ai. Ia le quality ma le whakawainga o le coconut oil. Lea laua o mai le so. Wa vai whale o loa o kele al coconut oil. Ma le kele foi la o Samoa. A malama lama I properties here, my useful ingredients here, or the coconut oil, okay, longa, it will be their preferred cooking oil. Yeah, mau ki kalkongu le kasi leva nga kaunga advertise akidi e kako business sector inga ya mian kako swau. Ya mau ko e mengi ni vegetable oils mai fa. O le mo kwa I ke le ya va mo e fa ngai kako virgin oil ngai Samoa na vaia. O le kasi e o fe ngole sa e fa karsa e kulanga le o le accreditation vole as organic ia le kako swau. Ia a pere o sila fia la o fe ngo. E ye kako organic plantation Komiti e chairman nai I al pandemia. So ke longa o kasi le ka un poem fai on e kala ngoa I le fionga il pandemia o ia le kai fongo il Komiti le o organic production o ia o meu o plants. Ia kongu e pe o la sang so soangi e o mau mai ai au ki kalkong o se mea manga ia pe a so song ye ala ka ko malo e to achieve pe fa faingo fie on accredited pe class graduate o ko ile organic level organic substances o nga ke le ka mau ai ngo Samoa e o mo mai e pe fa kai kai ngale nga e pa die nge I le kai mingi. Ya, o fionga, ya, ma mole aku fa malo, ma fa kai nge ya ki ngai. Pe wo ko fangu mai ai, wa leva ngai aka korpopo. A le la ka ko ki kausa I se wala. E ma ko ai benefit ai ka korpopo. Ka nge nga le ko ya popo fa fo so. O pe wo fa ma mulu e fo ma ka ko inkales. E aki e fa kupula ki ngai le. But it's a very profitable endeavor pe ava pe e ko I wa Samoa e ko ya ki nga ka ko popo fa mo ia le tu ai ka un fenga sunga vai a lo lava ia le fi ngau me ma ka ngofi e me le ya ki nga e ka ko ngo mo vai fo nga ruanga a rom fa ngau Samoa ya e mo fo ka ba ai nga solo mai kong o le wa fa fo ia ko pers O le whapoponga nā po kalame le Komiti o Atinae le Kapeneta mo le nei vaiaso. Tuli tau mai le vaiaso fou mo se isi whapoponga. Ai mo le taimi nei, tau whāsai fua.